el xêr êl me jî sêr dikin. Êl me sêr dikin li ku derê bina. Em wan jî dikin nav destî Xwedê vê sibê emîn. Û em mê dikin ê muhtac şîfa, ê muhtac tehrîr her derkê bi isim Yesu. Ez kê çend sûreto ba dimano kê ew çend tişto heta kanibim têkevim muqeddîmê sisiyê heba muqeddîmê siyê. Noko bes ez kê tiştno ji we re ewil dim çi kê werê bîrê we. Dibê ge bibê me Efrîn çi tê bîrê we? Bravo. Ev bibên büyük çi tê bîrê we? Zova û Dawod. Ev bibêm Reqê çi tê bîrê we? Reqê Daeş dê bîrê me. Newe? Selefî tên bîrê me. Ge bibêm Kobanê tirşik tê bîrê we. Okay. Fa sûret heye, sûret heye. Sûret serî te de ye û sûret fikrê te de ye. Noko rind e em di vê ezmê re derbas bîn. Rind e em di vê ezmê re. Efrîn sûretek di serî te de bî û di fikrê te de bî û tu pê diîşî te muhawele dikir ji giya re hewil dê ser bajarî xwe ew Kobanê, ew Qamişlê, ew Hesekê Ew kîjan mentiqê no ka e nêv hewil dim tê tavilê bibe e bibim Erbîl qel'a tê bîrê te. Nawe? Fa her yek ji me anokî sûretik heye ew tesewurik heye di serî gêndi do di fikrê gêndi do. Min berê meselok ji şebaba re hewil do çişkê bikena. De ez timî Libnanî berî ezmê Efrîn çê bibe û Sûriye û herb çê bibe. Hevalên me hene Libnanî ne timî ji me înan nakin. Ji me înan nakin na Efrîn dar in û zêtûn in. De min jî Libnanê ku diye? Min Neb'a diye û Birc Hemûd min diye. De ez jî dibêm Efrîn ana ye û tu ji dar in. Ba'dî fetrokê min çend sûret kişand, ez çûyim Qêziqle, ez çûyim Hemamê, ez çûyim wê de wê mentîqe no min sûret kişandin çoyê Remodiyê, çoyê nizam ku. Ew têm me li hevalkî xwe mand li vi derê Libnanî. De yekî ji yekî pir zikê dibê şû Hilwê, dibê endan şecertên ferhanîn fîyan. Bi min re dibê endan şecertên ferhanîn fîyan. Ba'dî ez çûyim Herîsa û ez çûyim Mansûriyê û jûr do de min riya min got min çû we dikir çû min ser du dar mezêtînê hene em pêş hane û îne waye noko te here Efrîn sûretkî dine xêre evê tişno ji te re ewil didim ew çî şîvayê bi încîlê ye tayib sual ez kê noko an ne me we'za dest pê kir ne sual ji min re hemû tovilê me ti tfelsef Okey û tovilê telîq meke wanê telîq dikin. Ew herê mol bi yekî re bê telîq telîq ez heke qesîs kê cewabê bide. Sual. Min hozir in? Quloqê we hozir in? Berî Mesîh doyê ser erdê sûretî Mesîh çi bû? Berî tecessud, berî doya erdê, di mecd de bî, di hudûrî Xwedê de bî, di rumetê Xwedê de bî lê no. Sual. Mêjî xwe no çîçkê bixurîn, mî çi mêje, ne ez pûr, pûr hemo ji vir de ye. Bes ez dixwazim ez û tu bo, weyî no kol me sêr dike, berî Mesîh tecessud bibe doyê ser erdê. Li ku bî, çi bî, çi dikir? Gotinoko Mesîh qebîl nake, pirk hene qebîl nakin. Pirk hene Încîlê muherref e, xelos. Filanî bi me re got muherref e, xelos. Bes ez dixwazim û tu onakî berî mesela noka em dihen Efrîn ew dihen Koban ew dihen Heleb em dibên Mesela doxê em çûne Heleb ez û birokê me Antonî û Hemûdê ez dibêm min li vir ono hebî, li vir ono hebî, li vir ono hebî. Ez ji wan re hewl didim. Bes em çûn mesela em çûn Heleb Jdeydê dem miriye. Sûretî di serî min de ez ke hem li wan mînim tiştekî ecer. Bes ez çûm tiştekî ji yê kevin nemayî. Okey. Sûretî Mesîh berî tecessud bibe ê em, em. Xetiyê me, teserrufê me, gunê me, sûretî Mesîh çi kir? Sual. Wê îştê em muqedîmê çê dikin ne bes mesele Încîl e, ez kit ser derbas bim tercemê Yûnonî ono gotî, Ibrî ono gotî, no no. Ka ayetkê li we mînim vê sibê destpêkê vê îçtîmaê ez xwe we bo jî teşcî kim. Gem herin Kolosî bibînin. Kolosî îshah yek ayet 27. Dibê 27 dibê ê Xwedê dixwaze xwe ji wan re elan bike ser zengînbûnê mecdî xwe hev sirro ji mileto re en el mesîh fîkum huwa reca el mecd. Tu zanî çi erebî Ellezîne erada Allah en yu'lin lehum kem huwe xenî mecdehu haza sir beyne el umem enne el mesîh enne el mesîh fîkum huwe reca el mecd haza sir nu'linhu nehnu vaizîn kul însan muallimîn kul însan fî kulî hikme. Tu zanî sirrik heye mecdî Xwedê û hudûrî Xwedê ez kê rû ser denkim. Ino Încîl çi ber me dielmînê? Berî Mesîh tecessud bê, qîmetê xwe hebî lê tune bî. Hebî. Bi hobî li cem bofkî me ezmên lê ne bi hobî. Bi hobî. Cî xwe hebî lê tune bî berî doya erdê. Hebî cî xwe. Qîmetê xwe hebî. Yanê ku te xwend wele nexwend qîmetê Mesîh hebî. Qîmetê Mesîh ne li te û ne li min mayî ge em qîmetkê jê re çêkin. Yanê Mesîh hew peyvê Xwedê bî me me muqedîmê selef hew do ke ser erdê wayî qeror kir wê îştê ez û tu vo em mihtoc in mecdî wî û zengînbînê mecdî wî bibînin ge heta em nos kin. Wê îştê eheba dixwe e Încîlê dixwînim e kîjan çavî dixwînim. Nokok ti herê meselen ser Google ew ser eye birnamê Yesû hatî zekrandin, Yesû el-Mesîh hatî zekrandin, cina el-Mesîh hatî zekrandin. Bes ez kê zanibim ino Rihî Pîroz doxê min û te vo qiyade dike me dibê cem Mesîh dêlê em Mesîh xokin dibê Hudûrî Mesîh xokin, mecdî Mesîh xokin doxê em îman dikin. Ge em îman nekin em wekî berê dimînin. Hinek hene tên bi solo dimînin bes îman nakin. De em darin malûmato dielmin, em darin maneyê em zonibin. Bes xoka me heta çi wext, birokê me heta çi wext? Heta çi wext ez divo em kê nêzîk peyvê nebin, em kê nêzîk Rihî Pîroz nebin. Dibê milo Rihî Pîroz di hundir we de be. Hûn zonin Yesûa di Di Încîlê de dibe îtî bibe werê cem e bû şinoftilê. Gem herin xêr e. Încîlê Yuhenna heft. Evno gî bes onokî ez wek dibe eyeto didim me me û em em bielmin. Dibe Încîlê Yuhenna heft, 37 û 38. Ew 38, 38 dibe wek hotî nivîsandin, Waqafa Yesû we qal bi a'la sewtih, In atişa ehad felyetî îley we yeşreb. We kema qale l-kitab, Men amene bî tecrî min daxilihî enhur miyah heye. Qale Yesû haza an el-Ruh el-Quds ellezî kane el-mu'minûn bihi seyesteqbilûnehu we lem yekun el-Ruh qed u'tiye ba'd illa enne Yesû lem yekun qed temecced ba'd. Yanê hûn zanin Yesû rind çû ser selîb, rind şûn Yesû li ezmên bû. Na mecd kinc hêşt. Yanê wek em bibên noko reîsik ew melekik Sultak mezin di dest do bî, sultak mezin di dest do bî, qerar kir mutwadî bibe were ser erdê. Gi şîn do çî bajarî xwe, ne ji heqî gêndî yê ciyî xwe bibe. Li eno ciyî xwe bir, wê îştê konî wê mecdo, wê hudûra bi me do jî. Gi Mesîh neçiyo ser selîb. Û ro nebibo mişkilok mezin di heyatê me de hebe. Wîn zanin me yê bi ser yekî mirî deng kirinoko. Yekî mirî ya wîn bihatana û ya wîn nehatana. Ê dêlê ez û tu ve werin Mecdî Mesîh, quwetê Mesîh. Dibê we'dê Mesîh. Di vir de dibê çi? Î tî û birçî ê werê cem Ê werê cem bû şinoftilê di hindir wî de em voyê pir çi wext de îstixdam dikin doxê yek dimirê. Men amene bî we en mate feseyhe. Bes di vir de dibê çi? Dibê hîn bawermendo fehm nekiribî hîn tem wîn zanin di ku de çêbî tecellî de doxê Mûsa û Êliya jê re hatin xuyan telemîza got, Ya Reb, heva çiqasa rind e ka em li vi derê bin. Yesûa got, Bisebir, hîn we nediye. Hîn tiştên ji vê mekintir û ji vê meztir hûn ê bibînin. Dixê ez bawer kim. Teyib. Sualek din. Me got ê sualê silef ino sûretî Mesîh di serî te de çi bî? Berî Mesîh daye erdê. Sualê didiyê. Eleqê te bi Mesîh re çi ye? Eleqê te bi şûrê Xwedê re çi ye? Bi Rihê Pîroz re çi ye? Mesîh got, Rihê Pîroz kê têkeve her heyatê her yekî manê tiştin ecer bi me dê, tiştin ecer ji me re xuya bike. Încîl hat tiştino ji me re hewl dê. Mesîh noka ez ê ayetê ji we re hewl dim dibê wîn Tiştin hene, ez kê ji we re hewl dim wî noko fehm nokin, ew wî noko wî nikanin îstiwab bikin, şûrê fehm nokê çiçkê giran e, çetnê pir kesa were, bes tu noko tiştino heye îstiwab nokê, yanê meselen yek coro şeba bi me pirs dikin hir û vê sibê bî ew diwû bî min dehen dikir, min digot ya exî yanê meselen mîsal mîsal solî çinî erê solî çinî ez çîm Kûrya. Qesîs cihazek ana da min. De min jî got çi til cihaz dayî min? Min muhawele kir ez têkevim Google û zeka îstînaî ge ez keşif kim. Cihazek ana ye. Ge ez biderê xoxim dengî min çor tebeqo derdixe. Ya qoling dike, ya zirav dike, ya derdike. Min li serî xwe xist. Min got ya Reb min kûriye heta noko fehm nekirî melekût ez kê çû fehm kim. Cihazkî ana ye. Çûçik e. Min nikanî îstiwab kira çû çêkirine û çû nebirê dengî min çar tebeqa dixeyrî. Ana ye. Ev fikirî me ez dibêm gi tiştên çûçik in em nikanin îstiwab kin. Fe em kê melekûtî ezmên çû bibînin û fehm kin gi rihî pîroz ji min û te re şerh neke. Ve îşte Încîl ji me re hewl dide dibê ne gêj bin, ne tineyî bin. Ne ano kî bes werin serî kî bi were dendikê ser Încîlê zonibin xêr dendikê manê çi dendikê. Ku em bi hevdu re herin Yuhenna 6. Hêvî ye milo were weaz kin. 6 ayet 2. Heva Mesîh dendikê. مسيح يرسل الروح القدس معين دبي ما زال عندي أمور كثيرة أقوله لكم ولكنكم الآن تعجزون عن احتمالها ولكن عندما يأتي الروح القدس يرشدكم إلى الحق لأنه لا يقول شيء من بل يخبركم بما ويطلعكم على ما سوف يحدث. مخصوص هذا هو سيمجدني. هو سيمجد. هوای جوارە هەوڵدێ و هەوای وێ يسوعي ممجد ئێ گتشتی جوارە کەشف کێ درەکێ رحی پیروز لأنه كل ما سيحدثكم به هو صادر عني. یعنی مسیح نوکاجی نوکاجی مهمک خواهد تزانه مهمک خود چیه؟ مهمک خود چی سر صلیب کاری خو خلص کرد انجیل اجمن و تر شرح دکه که از تو استواب کن. دبي هو يطلعكم هو سيحدثكم. یا از ببم خدای ارخز و دانو که ویشیم به کنیسه تنه و ویشیم به انجیل تنه یا از ببینم ده هندر انجیل دو چه اوه مقدمه گی چه دکم هوا هفته سیه نه بس یک جا رو خوک براکم ادبه قصیص تبه چیچ که گرانده که تجور داره ور تجور داره ور ادبه بس بس خیو تمی از که چروکا جوار آوردم به چروکا هم که در باز کن اپتو هم اجوار چروکا کلکه و هم اوتم بس چروکا جوار آوردم. Nîv saetê ez ji we re çêrokê ewil dim yala herin xew kin. Heta heftê tê Allah dikim hûn bilivin. No no ez nehatime çêroka ji we re ewil dim. Ez nehatime Încîl ne çêrok in û Încîl heyat e. Încîl el-kelam ellezî kellemtukum bîh huwe ruh we heyat. Ne bes çêrok in. Ya îxtîbar in çûçik in yala mila nakî pûrê bedenê me bisekine êl me sêr dike yala qesîs ê hîn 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 musîqa mila lêxe manê la ew tu min pûrî bedenê te biseknînim. Qesîs dûrî te çi ye? Înan ke bedenê xelkê musî yala Luqman wer musîqa kuna heznî lêxe. No no ez heznî me meşairê me ser dergîstê me de manê tû be. La ew tu min Jinkê min ji min fehm nake qesîs min xêro te be. Ez çûk im. Ez hatime wê manê. Ez muslih îctîmaî me. Ez hatime Încîlê ji te re denkim. Ez hatime Ev qesîs te dîsa rêkê xwe li me no no xelas ez çirê te nabim. Emîn. Wê îşte ya hebe Încîl Kema huwe temam dike ayet 5 fehuwe كل ما هو للآب فهو لي لذلك أقول لكم إن ما سيحدثكم به هو صادر عني. Evo kî we dibe Yesû ji me re şerh dike. Yesû dibe her dibe doxê eherim, doxê ero bibim, piştî ezmên ez kê tiştno ji we re denkim, bibe ez kê tiştno denkim. Yesû dibe çi? Seuhadîsukum ne? Dibe ez kê tiştno bare denkim. Du pêr yek ji me re dişînê dibe Xwedê kê doxê Mesîh ew Xwedê Ereb lê kirim û min got kurmancî wele Ereb in ko tu li wê heyrî ye. Lê Sînî lê kûrî ye. Got tu li ser erdê ye tu noko tu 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 di nav destî Xwedê de rû dinê rû nonê. Tu kê ji min re yanê bi kurmancî bi te re denkir tê fehm kê. Î fehm nokê fehm nokê xelos. Wî kê fehm kê duayî tune elemo bi kurmancî hut sêrikê. Yek cara em kî çûçik bî we bî nizane. Dêk bifkin dike. Çi divê serî de ye? Koyê. Çi qasa derbe me. Te qumandî. Yo istêz yo ne yo mealem. Yanê ba'dî vê qasa sal te here Efrîn û Kobanê û Qamişlê yek were bêt lo çi ket vê serî? Şûrê Xwedê. Kelam ellezî kellemtukum bîhi huwe ruh we heyat. Melaiketa Allah saide we nazile. Ê ji vê ayetê diesrin. Li ku derê ne nizanim wero. 20 te dî tovilê wê ayetê xelis hifiz kir. Di Încîlekî de wê ayetê hifiz kir. Emîn. Haleluya. Wê îşte ya hebe Încîl Mesîh hot ji me re ewil dê. Yesû el-Mesîh hew melek e. Yesû el-Mesîh hew el-însan Yesû el-Mesîh hew Yesû el-Mesîh el-xadim Yesû el-Mesîh el-bu'd el-îlahî. Çor bu'd hene. Taban em ê dixwe em têkevin her bu'dekî ez ê ji we re hîn hewl dim tefasîla. Bes ez dixwazim te re bibêm. Rihî pîroz dixwe di hundir me de rûnê, dixwe tefaul bibe, dixwe ciyî xwe bibe, dixwe bibe yek. Tu zanî kî kê li hember te bisekine di mal de ruh ضد المسيح. Dixwe ez û tu vo Încîlê qebûl kin, şûrê Xwedê bi min de û te de vedê, muqabil ruh ضد المسيح heye kê li hember te bisekine. Hinek hene nikanin. Erê bes heta vi derê ji te re zêdeyî vê ez qebûl nakim. Here seke ruh ضد المسيح çi dike? Dibe di Yuhenna de, Rîsaleyê Yuhenna 4 ji yek heta şeş dikane here bixwîne. Dibe eyuha el-ahibba la tusaddiqu kulla ruh bel imtehinu el-erwah li ta'rifu ma iza kanet min indillah em la. لأن عددا كبيرا من الأنبياء الدجالين قد انتشروا في العالم. Îshahê çore ayet yek heta şeş dibe pir ruh dalal heye di nav alemê de. Dibe doxê wîn herin wî nêzanibin هذه هي الطريقة التي تعرفون به كون الروح من عند الله فعلا إذا كان ذاك الروح يعترف بأن يسوع المسيح قد جاء إلى الأرض في الجسد فهو من عند الله. Doxê. Her ruhek qebîl bike ino Mesîh ji ezmên do ke ser erdê, her şexsek qebîl bike ino Mesîh do ke ser erdê bi cesed, poşê dibe lê î heye înkor dike, Eyet sisê, Ve in kane yunkir zalik la yekun min indillah bel min ind ضد المسيح الذي سمعتم أنه سوف يأتي وهو الآن موجود في العالم. ويشتي أنتم من الله قد غلبتم الذين يقاومون المسيح لأن الروح القدس ساكن فيكم أقوى من روح الشرير. تزوني چتر روح واره دغه من شوره خوده دغه من انجیل زانی دغه من یسوع المسیح زانی دغه من یسوع ناس کر یسوع هات معنی چه ارتخ ام محصنم روح ضد المسیح ببه چه سلطان دامه و توتا اکنم هم بره انجیل هات قوت و سلطان دامه و از اینو که دیسو جوار و شخورو ببینم چتل قوت دوتا معنی استخدام که بس اهاتم ارعته مل قچکه مدکاوه یعنی تخیل که یک نوف چعوه قچکه تا نوف موله تا دکاوه تجیش خور رو نشته ای ای اره. انا خوشم انت دبارو چند سیلو جیل کاپرتا دخه خیره لانه تا انجیل نخون لانه تشوره خدا نزونه لانه تشوره خدا استخدام ناکه تبه انزونم بخوینم تکنه ببیسه بکرمانجی ناکه انجیل مسموعه و به عربی هایه تکنه ببیسه تکنه ببه یا رب وی شوره مدو واده شوره خو حیاته مکه بلا حیاته مواره غیراندن. از خوزم انو کی ویت شنو جواره هول دادم معنی گدوغه ام کاتن انجیل ام زونه بن اشته چه ام دخوینن معنی چه ام دخوینن خیره ام دخوینن انو کی صورت هایه و اشته مسر صورت دن کر دست پیک دو و مخواست اوه تشتی جواره هول دم و شخوره هول دم. طيب تخيل کن اونو کی تنوکو خبر که ببیسه در بکرو در بکرو صدمه کواره. يعني مثلا مثال دغه بروکی من رحمتی بی در بکرو ساعت سلاف ارتخ از که چه بکم عزا که کبه از که اوه اینم از که چه بکم ارتخ لحظه که دو بس لحظه دن دو انه ما ایمانه خو بلند کر اب خو کنه بم انا دگریم خیر لانه از مؤمنم زانه آخر به صورتیش تر اولدم تخیل کن ما دست پیکر صورتو دوغه این مسیح ده حیات دو این مسیح ند حیات دو مرکک دکتوب پیروز دو دماشه چی؟ چی جم مسیح البر مسیح گاری گویا یسوع مشکلوک مهایه مشکلوک مهایه و خوزم تم خلاص کشوی مشکله اوه تشتیش تر اول دنم هوا سر انجیل دوغت حیاته تا دابه حیاته تا ایواره گورین دوغه از تو نزیک مسیح بین چی جم مسیح و ویرا گوچه یا یسوع واره مشکلوک ما حیاته مخرو دبه قیس که من نخوشه بره داده مشه اد خودم بس تشخور گل و صورتینه هر صورتو انجیل مفتوحه انجیل مقروءه هوا قوته شوره خودت حیاته تاده بره داده مشه میرک دینداره مازن بعمر ایده مشه لحظه که دو جن که کت چی دستی خوگان مسیح فتلی مسیح الپاش خانری گو که دستی خوگان ما گو چه بی میرک الگه ام میرک بهم ام میرک بهم نکو وقت تابی از قیزه می دمره ابوشم نکشتر لویا یسوع اجدهو دا بر تدگارم گتوار مولمه و هرو اشته یک نظام چو تدفتله و تنات مولمه می‌زنن سورات اونو لحظه که و خبر جرو هود گو قیزو تمر قیزو تمر کشینه مرکی به ای خراب العرضخه اجدهو ابر تدگرم اجدهو ابتر دبم اجدهو آنو و معنی یک نظام چو تو گود ده و تو گنو ده ما. Lehzokê de tu zanî Yesû vê re got çi? Wina mebîs, mebibîs. Ez peyvim û ez ê heyatê te bigawirim. Mêrik konî bigota Yesû ser serî me xeya biftil korî xwe di ne gerek. Wî zanin eşxasin hene. Mê kirin bes vê îman. Îstîcane ve nebî ku Yesû ne gerek me ye. Eşxasin hene. Yesû'î we ne gerek me ye. Mêrik konî we bigota. Bes mêrik guwere. Hûn zanin ku ez dixwazim ana wîn bibînin. Ana wîn bibînin. Ez zanim vê qiseta we pir we'za da 20 min jî we'ez kirî ser. Bes vê carê ez dixwazim tu Încîlê bibînî, tu quwetê şûrê Xwedê bibînî. Min dirêje da îşî we ecele ye, ê min jî ne ecele ye. Okey. Rind e. Çi heye? Tiştek tune ye. Beynema Yesû yetekellem. Murqus 5 35 Caa ba'duhum min beyt reîs المجمع قائلا ابنتك قد ماتت لماذا تكلف المعلم بعد ولكن يسوع ما أن سمع بذلك الخبر حتى قال لرئيس المجمع لا تخف آمن فقط ولم يدع أحد من مرافقيه إلا بطرس ويعقوب ويوحنا أخاه ووصل إلى بيت پاشê gîşt û derê min zanin آمن فقط. Xaka me birakê me. Yek cara bi min re dibên qesîs em çûyîn Reco kenîse tine ye. Em çûyîn Kobanê kenîse tine ye. Ez çûyîm Hesekê kenîse tine ye. Xelkê ser me bibe çi? Tu zanê şûrê Xwedê dixwê di heyatê te de bê. آمن فقط. Îman ke bi şûrê me bila bi te de vedê îmanê te waqi'ê bigewrê. Îmanê wê mêrkî hêşt wê qîzkar rabe. Mêrik bû goto Încîl ne gerek min e, peyvê Xwedê ne gerek min e, Yesû ne gerek min e. Mêrik giwe gotibû me ser vê qîzkê de nedikir. Em kê ser qîzkê bibên çi? Yesû çû molkê qîzê gênde mir. Newa? Bes hiro em ser çi den dikin? Qîzkê ki rabûyî le'enno şexsekî îman kir Încîl bir. Încîl bi xwe re bir, şûrê Xwedê bi xwe re bir, Yesû el-Mesîh bi xwe re bir. Wê îştê dixê tu Yesû el-Mesîh bibe malê xwe, heyatê xwe, tarîx ê ser te yazmîşkê ina rûkê ji rûa te îman kir, te şûrê Xwedê îstiqbal kir bi rihê pîroz, te şûrê Xwedê di heyatê te de rûnişt, wê şûrê Xwedê tu ku de çî bi te re çî, Yesû el-Mesîh vê re çî mal got êd ne berî giyo dibê hinik di dogrîn di lehzokê de Yesû vê re got Got me dê girîn, nemrî, ji xwe re bi Yesû kenîn. Tu zanê hinek hene ê ji xwe re bi Încîlê bikenin, ê ji xwe re bi Mesîhî te bikenin. Ê hinek ez dixwazim bila çavê te ser Mesîh ronebe. Netîceyê îmanê wê mêrkî şûrik îstiqbal kir, heyetê wê mêrkî hat gewrîn. Netîcê tu Mesîh îstiqbal kir di heyatê xwe de. Emal Rusul xêr e Mesîh ser çi den kir? Ser fe'l, ser ino her gotinik min kir, her tiştik min ji we re hewl da fe'l heye û denkirin heye û fe'l heye. Bes fe'lê Mesîh ji denkirinê pirtir e. Wê îşte heba te herê. Evê tiştnagî hewl didim Yesû çû gundî xwe. Hema Îshahê şeşê ji xwe re lê binir. Îshahê şeşê. Mesîh çû gundî xwe tu zanê mucîzeyan çênekirin. Xêr li eno îmanê wan tune bî bi Mesîh. Hinek hene di kenîsa de bi sala dimînin ji xwe re li mê nakin. Şûrê Xwedê nabin û elan nakin. Min zanin gundî gundî Mesîh î tê de mezin bûye beldetehê dibê Hekeza kanu yeşkûne fîhî. Îshahê 6. ولكن يسوع قال لهم لا يكون لنبي لا يكون نبي بلا كرامة إلا في بلدته وبين أقربائه وفي بيته ولم يقدر أن يعمل هناك آية أية معجزة. غیر انه لمس بیده عددا قلیلا من المرضی فشفاهم وتعجب من عدم ایمانهم. بنر اصحاحê pêncê binir ku amin feqet لانه یەکی شورە خودێ استقبال کرد ئێدن دبێ تعجب مجموعە کابی ئیمان ڤێرۆتن ئەبین. تعجب من عدم ایمانه. میزانن اشخاص هەنە انجیل قبیل ناکن چ بی ێ قبیل کن چ بیت حیات دا ێ قبیل کن و مدی عفرین و کوبانی و قامش لێ ئەم تەمەنێ چ ددن چ بی هەیە ێ قبیل کن و شخصک هەیە تویە دە انجیل قبیل کێ ئیمانێ تە ێ واقعێ مالێ تە بگەورێ. ئەڤە مقدمێ سەر ئنجیلێ. ئەدخوازم ت نە بەس بخوینێ ت ڤەخێ. ئەدخوازم ئۆنۆ میزانن ئە دبێم چ یەک جارۆ کێ دەرزە برنە سیروم مەگیۆ بری نە سیروم دەرزیە عەدەل دەرۆ ئی هەیە مەوهیبە هەمۆ بخۆل خۆ دخێ. نۆکۆ نۆکۆ ئینکە نێن بخون نۆن دهندەر وادۆ کێ ڤادێ. میزانن شورێ خودێ وا بمادۆ ڤادێ. ئۆنۆ حەواسێ مارۆ دەرباس بێ. حەواسێ مە و مەشعەرێ مە و نەفسیێ مە و بەدەنێ مە گی تژێ ئنجیل بێ، شورێ خودێ بێ. نە بەس ئەحەدێ ئی قەسیس وەعزۆک خۆش بی، رەبی بەرکە قەسیس هەف شورۆژ مرۆ بی، ئەرێ ئەمین، بەس نە بەس جۆرکێ بێ. ژۆنە ئەتێن ڤەر معنی یەک چەب نو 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 ئەتخۆزم ئنجیل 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 ئۆنۆ تەدان کر ئنجیل بێ تلڤی ئنجیل بێ ت گاری ئنجیل بێ تماشی ئۆنۆ یا رب مادۆ ڤادێ بەرما بعلمین شورێ خودێ بەس ئەم تێن بەس الکنائس و سێرە دەحەزین کرمۆنج تێن معنی مونێ خەلک بە مارغ وا دبێ تێ معنی غۆسێ تێ لانۆ محتۆجە نۆ نۆ خەلک تێ لانۆ تی و بڕچی شورێ لانه يسوع قم من آمن بي وان عطش سأجعل من داخله انهر مياه حياة. ئەتی و بڕچیمە شورێ خودێ ڕۆ ئەتی و بڕچیمە ژ ئنجیلێ ڕۆ المسيح ساكن فيكم. وێشتێ مەگو تطبیق عملی هەیە ما يزرعه الإنسان إياه يحصد. ڤێ ئایەتۆ پڕۆ خۆند د غەڵاتیێ دۆ تەهارێ بخوینێ غەڵاتیێ حەموو دێر و سەر چۆندنێ دان کرد دعی تنا خۆ تکرار کم بەس تا ئیمان چۆند ئیمانێ تا کێ نەتیجۆ کەینێ گ تا ئیمان چۆن تا ئیمان شورێ خودێ برج حیاتێ خۆرۆ ئیمانێ تا مستحیل بوش بفتلێ ئیمانێ تا مستحیل نە لەئەنۆ کو ئەم عمل رسول ببینن ساکە دەبێت چ ئنجیل عمل رسول یەک ئەبۆ لوقا برۆکیما لوقا یۆزمیش کرد ئەیات یەک اصحاح یەک زۆن دەبێت چ ورويت لك في كتاب الأول چێر چ دەکێت چێر ئنجیلێ لوقا دەکێ یا سیفیلیوس جميع عمل يسوع و تعالیمه مشترە یۆزمیش کرد کۆرێ مەسیح کری کۆر عمله وتعاليمه منذ بدء رسالته حتى اليوم الذي ارتفع فيه إلى السماء بعدما قدم الوصايا. بی کلا خور به مرحبا سلوه پیدیه ێ قەحوێ ڤادەخەن شافۆک خۆڤاخن لانۆ گەوریە مە عشق بی نا نسکافێ ناچێشت نازورۆت ئارات بیم قۆسەری مدا خێر وی نۆنۆ قەعاری نەتێبێ لێوین بە حەدیث مندەمێجن لێوین گوڵ خۆدنن عمل کنە دەبێ چاڤۆ ئەزانوانێکە نۆکە دارێ ما تشتک فام ناکە ڕندە ئەڤۆژی ڕندە هەڵێلویا ئەمین ئێلما سێر دکن ئەو عاوین خەبەرە دبن عیبە ئۆکێ ئەم بفترن یاڵا شیندۆ ئۆکێ ما استراحة داقۆ کبر ئەم شیندۆ بفترن جدی باشه نفس خۆ جدی ببم معنی جدی بم دبێ خۆ گڕۆن بکە چیچکێ ئۆکێ دەبێ کۆرت مەسیح کرد و تعالیمی و ئیشتێ دغێ ئەزدارم کۆری مەسیح ئەبخۆرۆ دبم و تعالیمی زۆنێ پر جیۆدۆ دەبێ کۆری مەسیح کری و تعلیمێ دۆیوە د ئنجیلێ لوقا 24 ساکە دیسۆ نفس وێ شورێ تکرۆ دکێ لوقا. 24 B'edî Mesîh nav miriya rabî dewnehe tilmizeyê Emaus re dimeşê, tilmîzeyê Emaus vê re dibên tu nabînê, te nebîstî çi bî? Feqale lehum meze hedes? Feqalu me hedese li Yesu'en Nasirî ellezî kane nebiyyen muqtediran fî el fi'l emam Yala kî kî bixwînin carek din me hedese li Yesu' en Nasirî ellezî kane kane nebiyyen muqtediran fî fi'l wel qewl emam Allah Yanê Mesîh ez kê anakî sînaryo çêkim. Mesîh li ezmên bî. Doke ser erdê. Hot bî însan. Em ji guna xelas kirin, şîndo çî ezmên. Paşê bi me re got çi? Î me qebîl ke. Î me qebîl ke di heyatê xwe de ez ê bi wî re bim. Fil qewl wel fe'l. Hûn zanin ême pir cara heye ne qewl heye ne fe'l heye. Ya Reb me istixdam ke. Ê her her ser Mesîh de her mêke em mê nakin. Fil qewlî wel fe'l. Paşê em dibêjin erê Mesîh di heyatê min de ye. Erê min Mesîh qebûl kirî tu xêr li mê nake. Tu xêr narê eşxasa tehrîr nake. Ne îşê min e ew îşê qesîs e. Bi min de neketî. Ya em ê Încîlê gî onakî bigofşin bigofşin gî bibin cizekî ji heyatê me be û di hindir me de be û em di hindir Încîlê de bin û Încîl di hindir me de be û şûrê Xwedê di hindir û ortix em netên xuya em li xelatê kevin. Em li xelatê şûrê Xwedê kevin gi ortix heyatê me were gewrîn. Ya heba bi rastî ebar dibim yanî îxtîbarê min nizam. Tu ku de herê, tu ku de werê, tu herê toliyê dinê û tu herê şûrê Xwedê xweştir tu nabînî. Tu ji Mesîh rindtir nabînî dixê tu vê re rûnê, dixê tu vê re denkê, dixê tu vê re bimeşê. Wê îştê dixê Mesîh têkeve heyatê te. Yek cara noko hûrwanokî edatin bi rê de Min got can noko meselen Mesîh li ezmên e û bavkî me li ezmên e û Ruhê Pîroz bi me re ye. Got were ez kê çi jê bixwazim noko li kêlek min e. Ez kê çi jê bixwazim ez kê vê re bêm çi? Bes em mucîze dixwazim bes îhtîyac e delivery li cem min dişalê milo vê qîska bi min razî bê milo vê lawka bi min razî bê nizam qopîkî vekim manê seferê nizam çi bes delivery ye bes manê îhtîyaca ye Yesû. Ez çû li Mesîh dinirim, ez çû li şûrê Xwedê dinirim. Ez bi kîjan elaqê nêzîkê dibim? Wê îştê Încîl, Mesîh hot ber me elaqa, me heftî çinî ser elaqê însên bavik, bavik, çavê te li bavkî te ye. Hot wê elaqê biftilînê, hot heyatê me xweş bike, hot şîfa bi me tê, hot me tehrîr ke, hot, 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 hot. Wê îştê Dixwe ez şûrê Xwedê bibim waqi'ekî di gewre. Jê yek meselen Meryem li dawet kê bî yanî pê bifikir dawet kê xero bibe. Dawet kê xero bibe. Mezûm hene, dawet hene. Nerkê li hev dixin, wekê şabobê me dihen daweta li hev dixin. No no. Dawet ke xero bibe û çi bidonê Mesîh tedexul kir. Waqi'î wê dawetê gewirî lê negewirî. Hevo heyatê te jî bi. Mêşî yekî din 37 salî bî li ber birkê bî. Ber birkê ovê. Pê her her muqabelê bi vê re çêke Merheba ehlên. Tu çû înon ke ez ziraet im. Xêr e? Înon ke 27 sal el vi derê me, el yekî sekinî me, xêra xwe bi me bike û min tê vedeyî çi ovê manê ez çê bibim. Ber te ketim. Ev pir bi te tesîr bû. Min yekî din re hewl da em bîn sê. Kam xercilqî xwe pê dide. Ka em hen jê re pontirûnkî bikirin. Ka em hen tazî ye, ne? Mesîh ket heyatê wê mêrkî. Vê re got, Tu çi bûye? Got, Bû 37 sal e li ber min, 38 sal. Aa. Ê got rabe. Mesîh vê re negot têkeva. Ê guheleningî xwe pêş de şîn de bide. Çi bû lo? Gulê hele robi robi desta negirt. Êro guhe robi çi bidonê robî. Gule wê textî tu li ser rûniştî ortax kurmi bûye di bin te de. Wele rokir. Wele mêrik rokir. Ehmil firaşeke wemşî. Yesû el-Mesîh ket heyatê te ê waqeê te bigewrê. Wê şelelê ti tê de. Încîl ket heyatê miletî Kurd ê bigewrê. Çi qasa kitab hatên di tarîxê de, di dîrokê de, çi qasa şexsiyet hatên ketin heyatê miletî Kurd, miletî Kurd demirandin. Hirû umidiyê me, îmanê me bi Yesû el-Mesîh e. Gi ket heyatê me, wê şelelê em tê de, wê fiqarabînê em tê de, wê nexweşiyê em tê de, wê tinebînê em tê de, ê bigewrê doxê em îman kin. Doxê em îman kin. Doxê em bibên tiştî kevin ne gerek e bes e. Waqe ê pê xeyrê. Û wana pê bifker bes here Încîlê Yuhenna bixwîn çiqas o mucîze hindik tê de ne. Her carê mucîze Mesîh kê çêkira tu zanê li çi sekinî bî? Li îmanê eşxas o. Încîl li îmanê te sekinî ye tu kê çi bikî? Ez kê çi bikim? Em çû Încîlê dixwînin. Kitabeke em dî me dînoyî seref yek tê min re dibê. Qesîs cemî jî Încîl heye. Sê çar Încîl hene. Yek qoling e, yek zirav e, yek bi kir. Lo tu dixwaze wî dînê û bavî yê. Ez kê Încîlo çû kim li ser refkê pirin. Eçîm filan kenîsê de Încîl dan me. Ê bibe, doha jî bibe. Hindir Încîlê de ez dikevim hindir Încîlê û Încîl dikeve hindir heyatê min. Hew muhim e. Wê îştê pir naxwazin ez bielmîm dibê çi? Tu pir dirêje didê û tu timî no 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 no. Ez dixwazim tu nas kê. Meselê Mosî ya. Waqe gewrî lê ne gewrî. Şebaba got qesîs em rezîl bîn. Qesîs Yesû got çi bî? Got hev şeba gî birçî ye ê nan tune ye. Got çi bar heye? Got nan ke di mose û nan. Ê got rak bane ê çê bibe. Yanê her yanê wekerê te em be hebo ê Yesû bi cersandana. Ha Yesû xelk pê ketî toliyê jî Yesû nikonî ka Yesûî we Yesûî we Yesû ka Yesûî we xêr me nabîsê. Lano tu ji xwe pirs ke bes delivery Yesû li cem bavkê te delivery dişixile. Were ji min re ana bike, were ji min re ana. Tu we neke îman nake, me umrê neke îman meke. Yesûî we ana kî bê vê qîska kirina soybê me em ê rozî bibin. Heva bîbîkê me ez ê Yesûî we îman meke ki tu wê manê yotî kenîse û tu derê kenîso kenîsêt kurdî gî we weaz kin. Bes e. Xêrî Încîlê weaz mekin, çêrûka bes e. Meşairê milet bes e. Milo bihezê, girobê, ino şûrê Xwedê heq e. Ena huwe terîq wel heq wel heya, la ehed yetî ilel eb illa bî. Xêrî wî tune yê rêkê. Zeîm kî kirmanc çêbibe yekî nerm ano kî xwînşêrîn hino. Lo em ê li zeîma sekinîne û heyrîne. Şûrê Xwedê bibe, şûrê Xwedê bibe. Bibe haleluya. Bî kela xwe re bibe min û te re dendike. Î xebere dibe eyb o. Dilî xwe de awa kî. Em ê ji hev de bixe. Lê di nav re elemo yek xebere derbas dikin. Elî Azer xwe gênde hebî. Lehya Yesû tê bîrê te, dixwe menon doyî te ê. Brokî me, me xeber ji te re şand. Onokî te nan û xwe zûyî bîr kir, me bi te re got were brokî me nexweş e. Û tu nehat? La ya Yesû ez ji te qe çetinê dilî matî. Min mewqif ji te birî. Brokî min mir, ê tu nehat. Na pirik hene, min mewqif birî. Bro der meke. Di mala de qiçik hene. Na qiçikê we jî bo heme loyî. Baba ene ze'lan min ka. Senfûr el Ghadban. Mêrî mere yek jor ecî mêr ê pir mêr wane bi cinor ne bes rûçik qulibandin rûs tişt kin. Hûn yo şîv ne ecibandî ya. Senfûr el Ghadban pir in. Em mêr. Yesû çî malê mişwar ke. Dizanê li çi sekinî? Ku kêvir dûl kin. Bîstin. Ku kevir tûl nekirina bû ku to kufkî bî xelos. Dizanê Elîazer me pê de nedikir û qiyamê me pê de nedikir. Bes pê bifikir Yesû dayê ket heyatê vê eşxasna. Evo min çend hema çor qisat min ji we re hewl dan ina Yesû ket heyatê wan û wana îman kir, îmanê wan heyatê wan xeyran. Me ne yê ser Elîazar den kirin, ne meselê Mosîya, ne meselê vê eşxasnê me em çêrê bînê, ne voyî meşlûl me pê de nedikir. Doxê Yesû ket heyatê wan. Îmanê wan tefîl bî, bî waqe, dibê emel ew eqwal û e'mal. Gotim ma wekî berê te Encîl qebîl nekir, te şûrê Xwedê qebîl nekir, ez kê çûkim? Wê îşte hûn zanin min tiştik çûçik yozmîş kir, evo tercemê min e. Tercemê min xelos kir. Encîlê me te do. Evo ser heyatê me her yekî. Yesû got dufî'a 28 daw heşt. Feteqedeme Yesû ve kellemehum got çi? Kellemehum qailen dufî'a îleyî kul sultan fi's-semâ ve alel-ard. Izhebû îzen tu zanê doxê ez sultanê Yesû bibim, doxê ez şûrê gênde bibim û şûrê gênde di hundir min do bê. Dibê lîteskun kelîmetallah Bi ghina fî heyatîkum tu zanê milo bi zengîn bîn şûrê Xwedê. Û Yesû got çi ha ena me'kum kullel eyyam îla înqîda'ez zeman poşê tu zanê monokî çi kir ha ena eskun fîkum we ekûn me'kum kullel eyyam el mesîh sakin fîk gi Mesîh di hundir te de ye ortix tu mucîzeyê bi kîjan rêkê dixwazê tu zanê ortix elmê nakim manê mucîze eslan mucîzeyê dibê ciz'ek leno Mesîh kudo biçiyo destî xwe digon dero çêdibî te. Çêdibî. Şûrê Xwedê di heyatê te de vedê, tu kido çî deng meke. Pir deng meke, tu zanî tu hindik deng kê, bes gi te deng kir wê şûro di malê te de bixeyrê û heyatê te bixeyrê. Încîl we zanî xêr e? Încîl şûrê Xwedê bi min û te de vedê û sultanê Încîlê hîn feal e, bes ez kê îman kim. Mesîh hîn bi min re ye. Mesîh bes li çi sekiniye? Beşerek qebûl ke. Însanek qebûl ke. Dixwe ez qebûl kim mucîze, dixwe ez qebûl kim şûrê Xwedê. Eslan mucîze dibe cizek ji heyatê. Ez ne têm mesleha bes ez ketim tengiya yala bi min re xwarike. Îşî min xelos bî yala ez ê biftilim heyatê berê. Xebero, şûro, virro, diboro, nesobliqiyê. No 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 no. Încîlê ehebba vekiriye. Mesîh destî xwe ji me giyo re vekir. Încîl heyat e. Mesîh ne bes çû ser selîb û korî xwe xelos bî û xelos mêrik çû. Ne dibîsê ne dibînê. No no dibê he ena me'kum kullel eyyam bi ruhî pîroz. Dibê umûr no tê bibîsê, di Încîlê Yuhena de min ji we re xwend, dibê wî nê bibîsin bi rêkek ecer, bes quloqê me pok bin. Eho tu min ya Reb te bibîsim. Ez ji vê derê norim heto tu min bereket kê. Wîn zanin Sem'anik hebî yimkin wîn zanin Sem'an yekî ebras bî. Sem'an beras di heyetê gende de hebî. Pêçe vêro got guher guher cem filan melikî umûrî te ehil bibe. Çî Sem'an çî? Doxê çî? Vêro got got ez Xwedê me te çêkim. Gulê got pêxemberek heye her cem. Robî çi şand? Xulamê xwe dibe Elîşa xulamê xwe şand. Got her heft coro têkeve û vê. Kî şûnê wî bê ê xêre bê lo mi weraq honiye. Ne'man mi weraq honiye û ew timi cem te timi jî mi îhone dikê timi dişînê dibe her xwe têk ovê. Hûn zanin Ne'man li eno îman kir heva Ehdil Qedîm e. Ehdil Qedîm. Îman kir Dibê xwe kir ovê, dibê bedenê gênde bî bedenê qeçkî çûçik. Leno şûrê Xwedê îman kir. Xweko me birokê me. Evo Nu'man Ehdil Qedîm e, em Ehdê Cedîd in. Mesîh bi me re got ez kê bare bim. Încîlê em noxînin, Încîlê em venokin, Încîlê em senokin. Elaqa tune ye. Mecdî Xwedê û hudûrî Xwedê û ni'metî Xwedê em kê çû bibînin. Dixê rûtîn di heyatê me de bê. Koro bin em pê bisekinin. Bisekinin. Dûrî min û te ve Encîlê qebîl kim û heyatê me were geyrandin. Mesîh doke ser erdê manê rêkê ji min û te re vekê. Încîl ne bes kitobek e yalla bixwîn û û ez herim lehût bixwînim ew herim tedrîbo ew herim no no Încîl ez şûrê Xwedê çû biîşim şûrê Xwedê çiqaso vedê bi min do. Ono li mêke dibê pir tiştin heye ez kê xeberê biwedim bes wî nikonim bibîsin. Pir tiştin heye. Yesû el-Mesîh me re dibe ez kê ji we re hewl dim bes. Noko wî nikonin ji min fehm kin. Em muhawele dikim ji we re. Indî umûr kesîra. Aquluha lekum, aquluha lekum. Welakinnekum acizun. El-an ta'cezun an ihtimaliha. Çi dê lê tu aciz bibê, çi dê lê tu meşlûl bê, çi dê lê xwedonê te ne, adet û teqalîd in, meriyê te ne, eyb e, hir û Mesîh dibê, El-an entum acizûn. Wê îşte ez muhtac e tehrîr bibim. Încîl me tehrîr dike. Dixê ev wî re rûnê me bibêm. Weyî meşlûl. Konî bû ku to ya Reb ez nikonim destî xwe rokim. Ez nikonim ningî xwe bilivînim. Ez nikonim. Min tê ve di ovê berî giyo poşê ez ê gul te kim. No no Yesû heyatê pir kes o gewrî. Û Încîl şûrê Xwedê ye berê û noka û heto bi heto. Her û tikê bi kîjan rêkê îstiqbal ke Ruhî Pîroz bibê kerem ke têkev malê min, têkev heyatê min. Destî xwe vek û nokî deqokê bibê Ti xêr aciz e, ti xêr meşlûl e. Te bi kîjan sûretî Mesîh dibînê? Wê mêrkî qîzê xwe mir. Konî bi rê de bû ku to Mesîh xelos. Ez ke herim ezev hekim, ez ke herim tirbê bikûlim, ez ke herim bi mîvano bifikirim, ez ke herim, herim, herim. Hirûk rihî pîroz bi te re deng kir bibê kerem ke rihî pîroz me bixeyrîn. Qiloxê me veke, çavê me veke. Destî xwe li ber xwedî xwe veke bibê ya Reb em mihtoc Em mihtoc werim xeyrandin ya Rab, em mihtoc in. Ez dixwazim vê umûr kesîra çi ne ya Rab, umûr kesîra. Mezela endî umûr kesîra. Ya Rab gi vê umûrnê hindik ez nikonim biîşim. Ez bi du rûçka me li pîşê te. Vê umûrnê çûçik ez têm kenîsê tişt dikim û el derve tişt dikim. Vê umûrnê çûçik nemîmê di heyatê min de û tezemmur di heyatê min de û edem îman di heyatê Ya Reb me bixeyrîn, Ya Reb me bixeyrîn. Xok birokê me ê li Ewropa, Şerq el Ewsat. Ez nizam vê mektûbo ji me kê re bî, ji me gî re bî. Ya Reb her cure em şûrê te û rûnayiyê te dûr dikevin. Me bixeyrîn, me bixeyrîn. Bila em Încîlê bi çavekî ecer bixwînin. Încîl na musabeqatên yalla mijgiyo pirtir xwend. No ya Rab ez dixwazim bi te re rûînim, nav destî te de rûînim. Ez dixwazim şehwê dilî te bibîsim. Ya Rab vê sibê em tên pişê te. Ne bes tu delivery manê te mucîzata ji me re çêkî. Ew ihtiyaca tesdîd kê. No ya Rab no no. Haşa. Haşa em qîmetê te doxin. Yesû el-Mesîh el-Mumeced. Zâke seyumeccidnî. Ya Rab ber me bielmîn em kîjan çavê te bibînin. Kîjan nirînê em te bibînin. Me tûbekirin bide Ruhî Pîroz me tûbekirin bide. Her carê em nêzîk te dikevin ew nêzîk te dibin mesleha ew gayê. Ya Rab hiro em tên pîşê te ke miletî Kurd ke kenîse berî giyo ke eşxos em tûbe dikin ya Rab tûbe dikin tûbe dikin. Em dibên ya Rab çavin ecer em încîlê te bi miletî xwe gînin. Em em încîl bin em kudo çûyîn. Em şûrê te bi kudo çûyîn pê denkin ya Rab. Em ji ber îmanê xwe ve fehî nekin ya Rab. Cûk ya Ruh Allah tu destî xwe her û kî dixwaze bibe ya Rab Yesû cizek ji heyatê me be. Ez kê jî cizek ji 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 sistemê melekût bim. Ez kê cizek bim ji melekût, cizek ya Rab ji daîrê te, cizek ez kê porîk ji ya Rab tu kudo li vî min bi xwe re bibe. Dikê ku de here Ruhî Pîroz min bi xwe re bibe. Dikê çû denkê Ruhî Pîroz ber min bielmîn. Dikê çû bilivê Ruhî Pîroz mila ez zanibim û ez ji te bielmim Ruhî Pîroz. Vê sibê ya Rab vê kenîsê bigewir, vê kenîsê bigewir, vê kenîsê me bigewir ya Rab. Mila em mijîl nebin bi tişto, em mijîl nebin bi meşairê xwe, em mijîl nebin bi ihtiyacê bedenê. Ya Rab mila em mijîl bin peyvê te, quwetê te, nimetî te, êzê te. Hezkirinê te Bav Kemal Ezman vê kenîso û her kenîsok ya Reb peyvê te dielmînê ya Reb bes e em ji çêrnûko derkevin bes e em çêrûka hewl didin no no ya Reb mila em kûr têkevin şûrê te ya Reb me bibe kûrbînê tu dixwazê bi destî me bigir ya Reb û me bibe kûrbînê tu dixwazê lena sîqe dikim bi te. Te bi me re got, Ha ena me'kum kullel eyyam. Ya Reb ev ê kenîsê dikim nav destî te ku em destî hevdi bigirin, em miletî Kurd ya Reb dikin nav destî te. Milo miletî me Kurd ya Reb li xwe nanirê ino bes îhtîyaco ew mensib ew merkez no no em ya Reb kûrtir têkevin şûrê te. Kûrtir şûrê te zonibin. Kûrtir încîlê te bibin eqasil erd. Her cîk ya Rab. Kûrtir xelk zonibe ino em bawermend in. Ellezîne du'yu mesîhîyûn, Mesîh bi xwe re ro kirine. Mesîh ne selîbkî mezin kirinî, no no no. Mesîh di hundir wan de ye û hewna di hundir Mesîh de ne. Bîn aîlet Allah. Încîl ya Rab ber me de elmîye hewîyok ecer, seqafok ecer, quwetik ecer, nimetik ecer. Ya Reb em mê dikin vê tiştî ji miletî me Kurd ka em destî ev de rokin bi ya Reb em mê dikim ji gundî xwe re ji mentiqê xwe re her kesik ji gundî xwe re e neçûme gundê Qamişlêgî e neçûme ê Kobanêgî e neçûme ê Hesekê eye milet tu li ku derê Kurdê me hir û em mê dikin Mesîh bibe têke heyatê xwe Încîlê têke heyatê xwe û seke na mesleha Ne xayê, noka hinek hene dibê, bila îqamê mêrî me bimeşe, ew îqamê me bimeşe, ez ê îman kim. No, no, ne meslehe ye. Ê li Holenda, ew li Almanya, ew li Ewropa hinek tên dibên, yala bi me re horik in, gi Mesîh vê koro kir, ez ê îman kim. No, no, Mesîh ya Reb tu ne meslehe ye. Ya Reb hiro em mê dikin miletî Kurd çavê xwe ve bibê, ya Reb hûn te nas kê û nêzîk te bibê. Nizanibe Yesûa fe'l e û dengkirin e. Fe'l û dengkirin e. Ti rêk e, ti xelasbîn e. Ti tenê ya Reb. Em mê dikin û heva îmanê me ye. Wek li ezmên li ser erdê, li Kobanê û Efrîn û Qamişlê û Hesekê û Dêrîkê û Tilhasêl û Girê Spî û her cîkî em mê dikin ya Reb û çar parçe Kurdistan û Ewropa û her cîkî miletî me peyvê te bibe, şûrê te bibe, quwetê te bibe. Bi xwe re rake. Bieyşê û elan ke. Bi navê Bav û Law Rihê Pîroz şe'bî Xwedê dibe. Emîn, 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 emîn. Ne'metê Îsa Mesîh, hezkirinê Bav.